Şimdi hastamızı burnundan rahat nefes alır hale getireceğiz ancak horlaması tamamen düzelmez. Çünkü horlamasının nedeni burnundaki problem değil. Horlamasının nedeni boyun ve gıdık yapısındaki problem. Orofaringel girişteki problem. Açın bakalım ağzınızı. Bak bademcikleri ne kadar büyük. Yani bademcikleri bu kadar büyük olması, küçük dilinin yumuşak damağı sarkık olması. Diyeyim bakalım. Bunlar nefes almanızı olumsuz yönde etkilese de asıl horlama ve uyku apnesinin nedeni işte bu bölgenin yapısı. Diyeyim bakalım. Yani sizin horlamanızın tamamen kesilmesi için boğazınızın, kronik faranjitinizin, geniz akıntınızın düzelebilmesi için aslında bademciklerinizden kurtulmanız lazım. Bu yaşta bademciklerinin alınmasının hiçbir yer etkisi ya da dezavantajı yok.